السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. أقول داعيا ومتضرعا إليه سبحانه وتعالى: اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. آمين يا مجيب السائلين. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam. Secara khusus, ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Hayyi, ajunan sè molja Kiai Haji Ruslan, ajunan sè molja Kiai Khatib, ajunan sè molja Kiai Imam, ajunan sè molja Kiai Qudsi, tor jhughân ajunan Kiai Muhayyi, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè molja Bapak Kapala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur sè samangkèn ka'dinto, alhamdulillah, hadir bân lastarè aparèng sambutan. Sè molja sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah, bân jhughân ca-kanca rombongan dari Majelis Sholawat As-Sahabah. Alhamdulillah, di detik-detik akhir berlalunya bulan Rabiul Awal, bulan Molod taon samangkèn, bhâdhân kaulâ sareng ajunan ghi' èparèngè sempat, ghi' èparèngè lebur, ghi' èparèngè ghâtè kaangghuy alaksana'aghin sèttong acara rutin taonan, èngghi ka'dinto acara Maulid Nabi, Dzikra Maulidir Rasul, peringatan hari bhâbhârèpon Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma tojjhuwân awwal abâ' kodhu kalowar rassa. Kalowar rassa bhunga lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi. Ka'dinto sè partama sè kodhu dibangun. Dhâddhi, mon abâ' salama molodhân ta' kalowar rassa bhunga, nèka korang, pèra' ghun ollè dhâ'âr. Sesuai bân judulla, Molod. Molod. Tapè mènabi kaulâ ajunan ka'dinto kalowar rassa bhunga. Bhunga bâdâna lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, bhunga abâ' èpadhâddhi ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto berarti kaulâ bân ajunan ampon nèngghâ' nèng sèttong rassa, bâdâ dzauq, bâdâ rassa sè insyaallah kaulâ bân ajunan èsambi bhâkal salamet nèng akhèrat. Karena itu yang terpenting. Karena Nabi nèng dâlem Qur'anna, "Fabidzalika falyafrahu," jhât kodhu bhunga. "Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un." Dhâddhi kodhu bhunga. Dhâddhi bânnè ghun berlalu malolo. Marè amolod, marè amolod, marè amolod, marè ngakan, marè ngakan. Èngghi ghun sakadâr ghânèka. Tapè mènabi abâ' ka'dinto è bâktona amolod, bâdâ bhungana abâ'. Dhâddhi kalabân rassa, bâdâ rassa abâ'. Ka'dinto para rabu bhâkal dâpa' bân bhâkal salamet. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu, Dhâri ulama mènabi ta' kalèp abdhina mangghi nèng Ar-Risalatul Qusyairiyah. Orèng nèka dâpa' ka sowarghâ karna ibâdâna bisa. Kèng mon orèng terro dâpa' ka Allah karna ibâdâna ta' bisa. Posang, ghi. Jhâ' maghi ghulâ padâ posang. Dhâddhi, orèng nèka dâpa' ka sowarghâ sabâb ibâdâ, bisa. Kèng mon dâpa' ka Allah sabâb ibâdâ, ta' bisa. Jhâ' pon terro dâpa'a ka Allah ghi' sabâb tatakrama è dâlem ibâdâ kodhu bâdâ rassa. Sanèka. Ya, mara ini. Èdhing, èdhing. Sè motokaran lakè binè ka'ènto mangkèn kan ghârâ-ghârâ sèttong, rassa la molaè ta' patè bâdâ. Èngghi kan? Anu, nyeng-ngrennyeng ghuru ta' patè bâdâ. Bhender, bhender, èngghi. Dâ' remma? Matè rassa. Matè rassa. Èngghi, yâ, matè rassa. Berarti la ta' patè anu, ghi. La lola rowa, yâ. Apana maso'? Aponapa lambâ' mè' akabin bâktona kaulâ bân ajunan dâri pernikahan sampè' sabulân ka'dinto ma' bhunga talèbât? Karna rassa luar biasa. Sè ghi' èsebbhut farah, farahu syahrin. Dhâddhi, az-zawaju farahu syahrin. Perkawinan itu, pernikahan itu farahu syahrin, kabhungaan è dâlem sabulân. Sabulân. Marè sapanèka, wa ghammu dahrin. Aon-taon sosa malolo, jhâ' tokar malolo. Dengan tang bâdâ ta' cocok, bro. Èngghi, kan? Loh, Nabbhi nèka ka ommaddhâ bâdâ rassa malolo. Lah nèka lho. Dhinèng kaulâ bân sampèyan sabâgâi ommaddhâ ta' patè bâdâ rassa ka Nabbhi. Kamma sodâ, Pak? Nah, ta' la bingong. Nabbhi nè bâdâ rassa malolo ka ommaddhâ. Dhâddhi sè pèkkèr ommaddhâ, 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 malolo sapanèka. Rassa malolo. Ta' ghung-tangghung bânnè ghun mara terro masalameddhâ Nabbhi nèka ka kaulâ bân ajunan. Kerrong malolo. "Wadidtu anni laqitu ikhwani," kaulâ terro dhuliyâ tatemmo bân tan-tarètanna dhân kaulâ. Sahabat tambhuruwân, "Alasna ikhwana?" Kaulâ sadhâjâ ka'ènto bânnè tarètanna ajunan? Bânnè. Pasèra kaulâ sadhâjâ ka'dinto? Sampèyan sahabhâddhâ kaulâ. "Wa man ikhwanuk?" Pasèra tarètanna ajunan? Orèng-orèng sè, èolangna polè, orèng-orèng sè ta' kajâpo' ka kaulâ, tapè pagghun iman ka kaulâ, ghuru tan-tarètanna kaulâ. Kaulâ nyambi kètab kèngèng fotokopi bâdâ kanto. Marèna èbâca bân kaulâ, mangkèn kaulâ abahasa masalah rassa. Ya, rassa. Mangkana hati-hati bermain hati, khawatir takut sakit hati. Hah? Èngghi, kan? Lah nèka, dhân kaulâ para rabu bâdâ kètab nyamana Al-Haqiqatul Muhammadiyah inda Aqtabis Sadatis Sufiyah. Ka'dinto nèng è dâlem kètab ka'dinto ternyata èsebbhuttaghi kadhi ponapa nasibbhâ orèng-orèng sè maca sholawat ka ajunan Kanjeng Nabi. Mètorot ajunan kadhi ponapa? Sholawat ka'dinto dâpa'an ka ajunan ka'dinto kadhi ponapa? Bi' ghulâ èbâca'aghiyâ Madhurâna, malè lekkas ngartè, ghi. Nèka, bismillahirrahmanirrahim. È dâlem kètab ka'dinto èsebbhuttaghi, orèng sè maca sholawat ka dhân kaulâ, èolangna polè, orèng sè maca sholawat ka dhân kaulâ, tapè abhâreng bân rassa kerrong ka dhân kaulâ, ghulâ langsung ngèdhing ka kopèng. Kèng mon orèng sè maca sholawat ka dhân kaulâ ta' abhâreng kerrong ka dhân kaulâ, sholawadda ghânèka sè dâpa' ka kaulâ, ghi' osa laporraghi bân malaèkat. Nèka. Ha, cengngeng ghi, sampèyan ghi. Ta' toman ngèdhing ghi. Ta' toman ngèdhing. Nèka. Wa qila li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Èdhâbuwâghi kaangghuy Ghustè Kanjeng Nabi, "Ara'aita shalatal musallina 'alaika mimman ghaba 'anka wa mimman ya'ti ba'daka, ma haluha 'indaka?" Bâ' ngolatna ajunan sholawat-sholawatta orèng sè ta' peddhâng ka ajunan. Orèng duko asholawat ka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi bâdâ è Madinah, bâ' peddhâng asholawat ka'dinto. Padahal ka'dinto tadâ' dhing è ajunna Ghustè Kanjeng Nabi. Bân orèng-orèng sè dâteng salastarèna ajunan, ta' kajâpo' ka ajunan. "Ma haluha 'indaka?" Kadhi ponapa kabâdâ'ânna sholawatta mètorot ajunan? Sè dâpa'na ka ajunan. Faqal, maka adhâbu Kanjeng Nabi, "Asma'u sholata ahli mahabbati wa a'rifuhum." Ghulâ langsung ngèdhing mon orèng ahli mahabbati, orèng-orèng sè cinta ka kaulâ, bân cinta ka kaulâ, ghulâ cinta ka orèng panèka, ghulâ langsung ngèdhing ka sholawat ghânèka. Bân ghulâ tao sèra ghânèka sè maca sholawat. Mandhâr tamaso' bâ'-abâ'ân. Mandhâr tamaso'. "Wa tu'radu 'alayya sholatu ghairihim." Kèng salaèn ahlul mahabbah sè ta' patè cinta, nèka ghun èpapeddhâng, dhâddhi èlaporraghi bân. Kan begini ceritanya. Orèng nèka ca'èpon mènabi maca sholawat, bâdâ malaèkat khusus sè alaporraghi ka Ghustè Kanjeng Nabi. Kan sanèka kan? Tapè mènabi empèyan ka'dinto bâdâ ahlul mahabbah neng dâlem atèna, ka'dinto ta' osa laporraghi tan bân malaèkat. Tapè ternyata ka'dinto langsung èpèrèng langsung bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesuatu keluar dari hati pasti akan sampai pada hati yang lain. Mangkèn karè pèkkèr-pèkkèr, pon. Bâ'-abâ'ân, maso' sè kemmer, yâ. Jhâ' rèng empèyan sè padâ onèng ka empèyan, ghulâ sè onèng ka kaulâ, tèghâl ta' osa bâk-tebbhâghân, torè molaè mangkèn palebur ka Ghustè Kanjeng Nabi, ma'lè bâktona maca sholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto para rabu, dhuli dâpa' bân dhuli èpèrèng bân Ghustè Kanjeng Nabi. Pas sampè' bâdâ orèng pas ngoca', "Mon masalah ghânjhârân kadhi ponapa?" Mon masalah ghânjhârân, ta' osa, Nèng, ta' osa bahas mon masalah ghânjhârân. Ghânjhârân ghânèka pastè. Maca sholawat sakalèyan èbâles 10 rahmat. Ta' osa nya-tanya'aghi mon ghânèka. Kèng ghun dâpa'an, ro. Ngartè, ghi? Padâ bân empèyan arè'-berri', ghuru. Èghâbungan apa bhunten sè empèyan arè'-berri', la karè sè abhungkos dâlâ para' ta' tèdungnga samalem. Sella dâpa' ka sè èberri' para rabu, pas èbukka', èbukka'. Adâ, ghun rèya, èko. Pakowa. Pakowa'an, ro. Kecewa, ro. Enga' ghi' buru sè èdhâ'âr, ghuru. Tuan rumah, ghuru, kan sè bâgiyân padâporan, ghuru, la malem, ghuru. Èngghi molaè bâri', kan? Molaè bâri', ghuru. Sè bâgiyân padâporan, ghuru, molaè bâri', ghuru. Ghi' buru pas maso' ka dâlem dâpor, rè-karèna nasè' sè èdhâ'âr kèyaè, ghuru, ètèngghu, ghuru. Arè ma' ta' lowang sakalè rèya, kan. Arè arapa, yâ, èkowa? Ghulâ san la katamoyan binè ghulâ, wah, ngoca', "Masya Allah, Mas." Wah, antara bahasa ghuru, wah, bân atè ghuru, ghulâ kadhâng jit-ngejjit. "Èpatadâ', Mas." Ghulâ lem pèkkèr, "Apa kèng dâ' remma rè can ghulâ?" "Èpatadâ', Mas," èkowa. Iyâ, jiyâ, jiyâ, kèng nyaman. Bângkè ghulâ bhunga. Kèng torè aghurèng, osa aghurèng polè nèka, kowa. Èngghi kan? Èngghi kan? Nabi lambâ' pernah èrèng-parèngè para rabu, pas teppa' sè èdhâ'âr ternyata paè'. Nabi nè manyaman, manyaman Nabi nè. Sahabat akarettek la matè. Ma' buru'na ta' bâr-tabârân Nabi. Jhâ' rèng-orèng palèng lambâ' rèng Nabi, ma' pas ta' bâr-tabârân. Iyâ jhâ' paè'. Kèng anapa ma' adhâ'âr ma' èpanyaman? Tadâ' polè carètana. Kèng terro mabhunga'a ka sè aparèng. Terro mabhunga'a ka sè aparèng. Karna akarettek èpangghi bân Kanjeng Nabi, kènè' paè' bâghi nèka, torè dhâ'âr. Wah, paè'. Wah, wah, wah. Wah, paè'. Dhâddhi pas buru sadar, ternyata rèya, iyâ, kowa. Wis. Torè mon terro tombuwâ cinta, ghulâ terro matora dhâbuna Imam Syafi'i mangkèn. Pola mè' pas bâdâ cinta marèn ka Kanjeng Nabi. Amin. Acora' makè angèn padâ terro ngajhiyâ kèya, yu. Kèng mon pas rabu kabbhi rempa' rè marèn. Dhâri ghâtèna polana bâdâ pamolodhân. Wis, tarèngaghin. Imam Syafi'i adhâbu, "Falam tumsi bina, Ni'matun dhaharat wa la batanat. Nilna biha hazzan min dinin aw dunya, aw rufi'a biha 'anna makruhun fihima aw fi ahadihima, illa wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam sababuha. Èolangna polè. Èolangna polè. Malè apal. Falam tumsi bina ni'matun dhaharat wa la batanat. Nè'mat sè tèbâ ka abâ', bhâghus nè'mat sè dhahir bân sè batin, arèya tidak akan pernah terjadi. Gara-gara nè'mat ghânèka nilna biha hazzan min dinin aw dunya. Gara-gara nè'mat nèka ghulâ pas tekka hajhât, tekka hajhât neng dâlem urusan aghâma, tekka hajhât è dâlem urusan dhunnya. Aw rufi'a biha 'anna makruhun fihima aw fi ahadihima. Otabâ bâ'-abâ'ân bâriyâ, dhâbuna Imam Syafi'i, otabâ bâ'-abâ'ân panèka èpasalamet dâri bhârâng-bhârâng sè ta' èkanyaman, bhâghus neng dâlem urusan aghâma, neng urusan aghâma bân dhunnya, atau salah satunya, illa wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam sababuha. Semua itu terjadi kèng sabâb Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan nè mangkèn sè pas andi' pangkat dhâddhi kalèbun, nèka, Pak, kalèbun. Musleh dhâddhi tokang pidato. Kè Ruslan, Kè Qudsi, Kè Khotib panèka èghuru orèng. Nèka kèng karna bâdâna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma' bisa. Nabi Muhammad adhâbu neng dâlem hadis sahih, rawahul Bukhari, "Innama ana qasimun." Wallahu yu'ti. Engko' sè tokang ghi-maghina dârâjhât, engko' tokang ghi-maghina. Allah sè aberri', bâghi ka engko', bâi bâghi bi' engko' dârâjhât. Pas ta' lè bâdâ Nabi Muhammad, ta' mèlo. Cello'. Cello'. Ta' lè bâdâ kalèbun. Ta' bisa, ta' mèlo bhântowan, jâ. Sè aberri' sèra? Jokowi. Sè nyebbhâr sèra? Pak Kalèbun. Marèna, sè aberri' sèra? Prabowo. Sè nyebbhâr sèra? Kalèbun. Tapè mon urusan pangkat, sè aparèng pasèra? Allah. Sè ghi-maghi pasèra? Nabi Muhammad. Mon ta' semma' ka sè maghi, ta' mèlo. Èngghi. Ta' mèlo, mon ta' semma' ka sè ghi-maghi, la polana. Mon ta' èberri'. Karna pacan sè maghi. Ba, listnya kan bâdâ sè maghi. Muslim mèlo 2%. Bâkal dâ' iyâ. Kè Qudsi mèlo sekian, Kè Ruslan mèlo sekian, Kè Oti mèlo sekian, kèyaè nè, kè imam pasèra'an mèlo sekian, sekian, Kè Muhayyi sekian, sekian. Sèra nè, Nabi Muhammad. Kè mon rèng Wahabi ta' endâ' memahami nèka. Nèka ca'èpon rèng Wahabi, ini adalah khusus ghanimah, harta rampasan perang. Tapi mon orèng kita, dalam semua hal, memang Nabi Muhammad yang membagi-bagi. Yâ, ghi' buru gini. Illa wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam sababuha. Sababuha. Jadi sebab dari semua yang terjadi adalah Nabi Muhammad. Mangkana mon ghulâ bân sampèyan sajân nalpè', sajân nalpè', sajân nalpè', jân bânnya' bâgiyân dâri Nabi Muhammad, jân tèngghi dârâjhâddhâ, jân tebbel, jân tebbel, jân tebbel rèng-parèngnga, ta' nèng tabâng, wes. Ta' nèng tabâng, ceppeng. Ma baina sama' wa baban somor. Lho, mon orèng ta' dhâddhi, ta' masemma' ka Kanjeng Nabi bherri'na pangkat, ka kamma. Boh, kan bâdâ ini. Kan bâdâ Kè Muslim. Napa? Orèng apa tapa èko? Orèng atapa ka'dissa' bânnè ngaollè pangkat, ngaollè saktè. Dhâbuna Kè Zaini Mun'im Nurul Jadid, paèton dâ' ka Kè Sufyan ca'èpon, kabbhi nèka èbâghi ka rèng Islam bân bânnè Islam, tamaso' sè èbâghi nè saktè. Rèng kafir bisa dhâddhi saktè kèya. Lambâ' Mojopahit ghâruwa, ghi' rèng Hindu ghâruwa. Abbâ, bher-ngabbher. Saktè. Rèng Islam, mon kèng atapa', saktè. Kèng sè ta' èbâghi, ghun èbâghi ka rèng Islam nèka duwâ', dhâbuna Kè Zaini. Ponapa? Odi' dhâr-bhendhâr bân maso' sowarghâ. Mon nè ta' èbâghi, ta. Mon ghun masalah saktè ghâni sampèyan la pasana, Kaka'. La jhâ' ngakan sakalè sampèyan, bâdâ 40 arè. Abhukka cabbhi. Terro tawa. Pas ta' patè tèdung. Makè ondhem yerset bân sampèyan. Bâ ongghuwân, kè. Mon ghun maèn tè saktèyan. Kèng, masyaallah. Kèng ghulâ bân sampèyan masa' saktè sè èkabhuto. Jhâ' abâ' kèng terro paraddhuwâ ka Allah. Abâ' kèng terro paraddhuwâ ka Rasulullah. Bhender napa bhunten? Iyâ, mon la paraddhu ka Allah, paraddhu ka Rasulullah, kan berarti abâ' bâdâ jaminan ghu'-lagghu' neng akhèrat. Bâ, ghulâ bân sampèyan ma' pas malolo kèr-mèkkèran odi' neng sakejjhâ' neng è dhunnya sè 60 taon, 70 taon panèka. Dhu jhâ' abidhân bâdâ dâlem kobhur katèmbhâng odi' neng è dhukona. Ghulâ bân sampèyan neng kanto nè odi'na palèng 60 ka 70, mon dâpa'. Mon dâpa'. Mon dâpa', Musleh nèka 50 mangkèn. Bisa matè marèna. Yâ, arapa jhâ' ghun matè, ma' jhâ' tako' bân yu. Jhâ' mangkè ta' tako', ma' ghun matè, tako' matè. Èngghi, pola matè marèna, pola apa matè mangkèn. Dhâddhi, adâ', ghun 50 taon. Lem kobhurân, bisa 100, bisa 200, bisa 300 taon. Bilâ kiamat, jhâ' ghi' dâ' kabhâr terros dhâddhi. Bâ ta' èngghi, ghi, Ruslan. Ghi' tadâ' kabhâr terros mangkèn. Bisa 400, bisa 1000 taon. Ghi' tadâ' kabhâr mangkèn. Jâgâ, Pak. Dâri kobhurân jâgâ, Pak. Kèng sandhâ jâgâ, pas ngoca', "Ya wailana man ba'atsana min marqadina." Sapa ghâ'-jâghâ'ân jâ' ko' ghi' buru ngèdhâ, ko'? Bâdâ ghi' buru ngèdhâ la ollè 1000 taon. Jâgâ, Pak. La sandhâ jâgâ rèya sè ruwet. Panas la èngghi talèbât, è bâbâ la dimbâghâ, pas mau mempertanggungjawabkan amal. Sè ca'èpon Kè Abdul Hayyi ghellâ', fadhihah, Pak. Bânnè nasiha, fadhihah. Napa fadhihah? Paèbukka' rahasia-rahasia, Pak. Aro-sara'an bânnè popo, Kè. Mon pas rèng ka'dinto pas ètanya'aghi ghu'-lagghu' bân èparèksanè sareng Allah. Maju, maju. Bân nyabâna salama 50 taon, ta' majâr sakalè ka ko' jâ. Aro bân mon entar ka dokter bârâmpa oksigen. Bâ'en jârèya sampè' andi' mobil, andi' sepeda motor, bân sampè' tekka hajhât ka Mekkah Madinah, ajârèya kabbhi dâri engko' jârèya. Sampè' bân andi' ana' tello', theng-ghântheng, aro dâri engko'. Andi' binè bân, aro dâri engko'. È dimma bâ'en jâ' rèng kabbhi jârèya dâri engko', ma' pagghun terro alem ka orèng, ma' ta' terro alem ka engko'. Bâdâ sè sara'an polè. Bâ'en kabbhi jârèya dâri engko'. È dimma bâ'en mon èpanggil bân engko' ghun 5 mennit, ma' dâ' entar. Huh? Wah, mator. Kor pabâli polè, ya Allah. Abdhina paodi' polè. Abdhina abhâjânga. Ya lambat la, Ka'. La abhâjânga neng dissa'. La bânnè bâjâna sujud. Nabi Muhammad asujud. Sareng Allah ètegghur, "Muhammad, jâgâ. Bânnè bâktona sujud satèya. Jâgâ apa sè èpènta bâ'en?" Ommat ka'dinto, ya Allah, nyo'ona pasalamettaghi bân dhuli bukka'aghi ka'dinto hisaban. Nèka la ta' kowat ka panas. Iyâ, ella jhâ' sujud mon satèya. Nabi Muhammad ta' èbâghi, empèyan. Asujud ghu-lagghu. Bâ mayu, kè, pong-pong ta' èpasujud neng naraka, sujud mangkèn. Nèka, masjid nèka mabâdâ pangajiân mangkèn. Ghânèka bânnè, ta' langkong, ghi, ta' napa ghulâ mator, ghi. Ghânèka bânnè gereja. Mon gereja seminggu sakalèyan. Mon masjid nè bân bâkto, ghi. Ta' la neng-neng. Gereja èca'-koca'èn. Polana bân minggu. Wo, ma' bâdâ ngabâjâng bân minggu. Empèyan ka masjid, jhâ' bân Jum'at. Mon entar. Jhâ' mon perpan sombhâk ko cè' hoson dâ' iyâ, ro. Mayu, èkowa. Jhâ' ghi' bâdâ Jum'at dâteng, kana'. Sènga', sènga'. Jhâ' teng-ngèteng. Wah, bâdâ col-ngocol sanèka, ghuru. Oh, ma' ghi' abhâjângnga kè mon la sambung. Mon la sambung jhâ' abhâjâng, kè. Jhâ' abhâjâng. Dituno, mèyan. Mon ta' dituttu, ghu-lagghu, yâ. Mon jhâ' sakèng ollè bâdâ orèng sè ta' abhâjâng nèka sè pernah tapangghi bân Allah, ghun sèttong Nabbhi Muhammad, mon laèn ghi' ta' tao tatemmo, jhâ'. Jhâ' no-mano, mèyan. Bâdâ orèng wat-maghâwat, bân ma' entar ka masjid malolo, bân. Tapangghi bân tuan rumana. Siah, jhâ' mbah por-por ta' katomana. Sapa tuan rumana? Allah. Kan dâlem Allah. Mon ta' tao tapangghi ma' ghi' ka masjid bhâi. Orèng apa jârèya? Sampèyan mon èkèdhing, mon ngèdhing adzan, ghuru lepas Allahu Akbar, Allahu Akbar, sanèka ghuru, ghuru mangkat, Pak. Dinah jhâ' ghun sakejjhâ'. Terutama cobâ nèka, cobâ ujian panèka sè ka masjid. Sè ma'-semma' nèka, nè. Karena ghânèka sè tao ka adzanna. Adzan pertama arè ghi'. Ini nang-tenang ghâllu. Sella adzan kedua apa ètanya'aghi? Imam rè. Kè anu rè, ko. Abit ro mon maca ro. Aroko' polè. Ghi' ngopi. Bhender ghi', Kaè? Sip. Cocok. Empèyan èbâlâ'âna bân ghulâ. Empèyan mon mangkat ka masjid babak awal, lo. Bhâdhâ seggher lè'-molè'na. Arapa? Jhâ' cè' ngèdhâna, Pak. Kadhâ' orèng sakalè. Bâjâna empèyan, yo, sè ngatak lakèna. Mayu ka masjid. Malè ta' dhâddhi rèng lakè' sè solehah. Dâ' iyâ. Ghuru mon ta' ka Jum'atan, ghuru rèng lakè' solehah nyaman, yo. Ta' ètemmo posisi enjâ', lakè' apa binè' ta' ètemmo anu kan. Kan solehah. Èngghi, ghuru solehah ro, yo. Jhâ' parasaan, sampèyan ma' ta' entar ka masjid. Sè ta' wajib ka Jum'at, rèng binè'. Mon rèng lakè' rè rajulun shaleh, bânnè rèng lakè' sè solehah. Mon sombhâko ghuru ngangghuy Jum'at plus ghuru. Bagus, pon. Napa Jum'at plus nèka? Mangkat mudi molè kadâ'. Mangkat mudi molè, molè kadâ'. Sella khotbah partama dhuli mangkat. Marè, "Assalamualaikum, assalamualaikum," dhuli molè. Entar pa ka sahabâna. Jum'at plus, padâ bân haji plus. Haji plus ro mangkat ro mudi, molèna ngadâ'. Angghuy ghânèka, pon. Tapè ta' ka Jum'at, yâ. Yâ, mon èbâlâi malana. La, coba pas umummaghi bâdâ 50.000-na, mon ta' pas mangkat kabbhi. Makè binè'anna Jum'atta. Jhâ' makè haid pas arokowan. Tarawiyan pas bâjârân, enga' Masjid Potè. 350 èko. Ghulâ onèng konjhângan ka kamma, pon. A masjid è kaso. Ma' cè' bânnya'an orèng can ghulâ. Mator ghulâ, "Eh, ma' bânnya' orèng." Bâdâ pèssèna, Kè, ko. Oh. Bârâmpa, ko? 350. Bân malem, ko. Bhunten, ta' èpangghi jhâ' malem saponapa, ko. Abu itu. Abu itu ghuwi. Ghulâ mator ka ketua, ketua takmirah Habib Syekh Dengudâ. Ngghi, Bib. Mènabi pas ompama bân malem entar teppa' ka bâgiyân pa ta' entar dâremma, Bib. Èngghi dina'è, Kè, nèser, ko. Èngghi. Ya Allah, 350. Mon è Mekkasân bâdâ, 50.000-an bân arè. Jèhèr. Bân malem. Wuh, bânnya' neng sè entar. Kok wong ara entar kèya? Enten ngimami roma. Pokok mon bâdâ pèssèna kabbhi rè. Wuh, aobâ, aobâ. Jhâ' lambâ' ghi' ta' mèskèn, ro. Wuh, jhâ' èlè-salè. Dâmma salè, ro. Mon ghi' ta' andi' pèssè, sandhâ soghi manton, wah, ngoca', "Bâdâ lakèna Siti?" Iyâ. Mon la pèssèna bânnya', wah, lakèna Siti. Mon lambâ' lè-salèyan. Bhender? Wis? Dhâddhi, empèyan bân kaulâ, Samangkèn nèka para rabu sadhâjâ sè hadir nèka, sè ngaollè kabhunga'anna ghâ' mangkèn sabâb Nabi Muhammad. Dhâddhi, mon kaulâ bân sampèyan terro dhâddhiyâ orèng sè terros bhunga, ayo pasemma' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Torè, kaulâ nerrangngaghiyâ. Kadhi ponapa kaulâ bân sampèyan sè leppasa dhâri Nabi Muhammad? Jhâ' rèng sadhâjâna ka'dinto kaulâ bân sampèyan nèka berangkat dhâri Nabi Muhammad. Ma' bisa, ghi? Tong. Bibit, bahan dasar dhâri sadhâjâna cipta'anna Allah ka'dinto norra Nabi Muhammad. Ta' bisa, nè. Paghi' buru dâ' emma. Ghi? Dua. Abâ' mon terro ollèya kabhunga'an kodhu dâpa' ka Allah, tapè kodhu lèbât Nabi Muhammad. "Wa izzati wa jalali, law atauni min kulli tariqin, wastaftahu li min kulli babin, lama fatahtu lahum hatta yadkhulu khalfaka." Dhâbuèpon Allah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, "Dhemmi tang kamoljâ'ân Muhammad, dhemmi tang kahormadhân Muhammad, orèng jârèya acabisa ka engko' lèbât lorong dimma'a bhâi, orèng jârèya acabisa ka engko' lèbât labâng dimma'a bhâi, tok-tok-tokan labâng, bi' engko' ta' èbukka'ana labâng Muhammad, sampè' orèng jârèya maso' entar ka engko' bâdâ è budina bâ'na. Mon bâdâ neng è adâ'na bâ'na bi' engko' ta' èbukka'ana labâng, otabâ ta' nyambi bâ'na ta' èbukka'ana labâng." È kamma sè leppasa dhâri Nabi Muhammad? Ayo. Buru dâ' emma. Abâdâ orèng dhep-ngadhebbhâ dhibi' ka Allah tanpa Nabi Muhammad. Can malaèkat eprèt. Ta' bisa, kè. Maka ghân asmana Nabi Muhammad bhâi para rabu. Wah, berrit nèka. Berrit. Sampè' nama ka'dinto para rabu maghujur, nèng. Maghujur ka kakowadhân, ghuru. Sèttong conto nèng dâlem sèttong hadis sahih. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto acarèta, "Ati babal jannah fa astaftihu." Ghulâ nèka entar ka bâng-labângnga sowarghâ. Pas ghulâ mènta bu'aghi labâng. Malaèkat tarèng atanya ka ghulâ, "Man anta?" Sèra ajunan ka'dinto? "Ana Muhammad." "Kaulâ Muhammad." "Agghu, ajunan èngghi Muhammad, ghi?" "Èngghi." "Anapa, èngghi?" "Ghârâ-ghârâ ajunan ka'dinto molaè labâng ka'dinto ècèpta bân Allah, abdhina èpajheng-manjheng. Sampè' mangkèn nèka, jhânjhiyân ca'èpon Allah ta' ollè nyèngghâ mon ta' ghâlâ bâdâ Muhammad dâpa'. Dhâddhi sampèyan ghi Muhammad, ghi?" Agghu. Èpangeppam makè malaèkat, kè? Ma' ta' maghujur. Dhâddhi pangkaddhâ malaèkat èwa ghujur, Pa'. Dhât, rendha sakalè ngadhâ. Ècapo' asma Nabi Muhammad. Sampèyan Muhammad, ghi, kowa. Coba. Iyâ, jhâ' rèng malaèkat, nèng. Malaèkat nèka pajhât mon èberri' tugas ta' toman hiyanat. Dhâbuna Kè Sattar, mon soro nyabbhut nyabâ ta' kèra mèrè ka pohong. Mon soro nyabbhut nyabâ ta' kèra mèrè ka tengghâng, ta' kèra mèrè ka kacang, èkowa. Mon teppa' orèng soro nyabbhut kacang makè ghâng-tengghâng, lobâr. Dhâddhi mon malaèkat bilâ nyabâ, la nyabâ malolo. La, dhâddhi soro manjheng, la manjheng malolo, ta' ambu sakalè sè manjheng. "La ya'shunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Dhâddhi malaèkat ka'dinto tidak pernah bermaksiat kepada Allah. Ta' pernah durhaka ka Allah dan melakukan apa yang diperintah kepada malaikat. Asmana. Bâh, abâna kaulâ bân panjhennengngan Nabi Adam. Jhâ' rèng nyambi nyamana Nabi Muhammad. Berarti Nabi Muhammad asmana kènèng ghâbây SIM. Jhâ' sakèng èyambâ' polisi, ghuru kantong, ghuru. "Prit, turun. Santrè lu-ghulu, lanjut." Kènèng ghâbây SIM. Iyâ, kèng rapè nèka orèng du-pardu ka Allah, mon ta' du-pardu ka Allah, jhâ' ghâbâyân SIM, kè. Paghunè pentong. Enga' Syekh Abu Yazidil Bustami lambâ' sorban nèka bâgi ka santrèna bâktona sobung omor. Nalèkana ètanya'aghi, "Man rabbuka wa man nabiyyuka?" Santrèna pas adhâbu, "Jhâ' ras-kerras santrèna Abu Yazid." Lah, nè malaèkat pas adhâbu, "Bâdâ orèng ètanya'aghi sapanèka-sapanèka, ma' pas ngabâlâ santrèna Abu Yazid." "Iyâ, la, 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 dinah, jhâ' tanya'aghi." Sanèka. Coba nèka sorban ghulâ, empèyan mon matè, sambi ka kobhurân. Pas kabâlâ, santrèna Kè Musleh. Mon ta' pas adhâbu malaèkat, padâ enna' ma' Kè Musleh jârèya. Empa ghemmet tapè ko'. Ta' bisa, Kè. Laèn, laèn. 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 Nèka kennal kabbhi kan Nabi Muhammad, ya, Kak? Nèka. Kennal kabbhi. Nèka mon bâdâ orèng ahli sholawat, makè bâdâ remma, nèka atoro' nèka, Kak. Mon ahli sholawat, atoro' nèka kabbhi, Kak. Nèka jhâ' rèng kennal kabbhi kan Nabi Muhammad. Kennèng ghâbây isim Nabi Muhammad. Dhâddhi makè omba' talèbât rajâ, ghuru mon teppa' ka rèng ahli sholawat, pas maca sholawat èpakajâ. "Assalamu'alaika ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh." Bâdâ sè sanèka, can. Torè omba' laonan. Ya, laon, can, Pak. Ghuru kennal ka Nabi Muhammad, ghuru. Bânnè kennal ka sè maca. Ghulâ onèng èberri' ijazah bân majhâdhi' mon bânnya' jin roma, soro soratan ka jin. Bâdâ è dhing ghulâ. "Hadza kitabun min Muhammadin, min Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila man taraqad dar," bâdâ sanèka. "Ini adalah surat dari Nabi Muhammad kepada yang menghuni rumah ini," sanèka. Ondur jinna, kènè' kabâlâ sorat dâri Muhammad. Kènè' dâng-bâdânggi berarti makè jin. Enga' lambâ' ghulâ bân sampèyan cè' takon ka congkè'an, ghuru ghi' kènè' ghi. Bâdâ congkè'an, lo buru padahal adâ' apa. Bhender, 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 bhender. Dhâddhi Nabi Muhammad ini disegani, loh, oleh semua makhluk disegani. Dhâddhi nyambi-nyambi Nabi Muhammad kalabân bâdân bânnya' bacaan sholawat, rata-rata mè' bângkè, ghi, Burdah. Jhâ' makè panyakèt èlang cèpo' Burdah. Padahal Burdah bânnè sholawat. Napa? Pujian ka Nabi Muhammad. Masa sholawat Burdah? Jhâ' bânnè. Sholawat aku rowa, "Maulaya sholli wa sallim daiman abada." Aku rowa sholawat. "Ya Rabbi sholli." Wis, "Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqa." Aro du'a rowa. Aro du'a. Mon sè cè' sholawat, "Maulaya sholli wa sallim." Karowa, karowa sholawat. Mon laèn napa jhâ' pujian? Menyatakan rasa rindu sè talèbât ka Nabi Muhammad. "Amin tadzakuri jironim bidzi salami." Karowa merasakan rasa rindu. Sampè' jhâ' pon tangis aèng mata dâlâ por-campor dârâ kan èkowa. Ghuru, jhâ' rèng panyakèt èngà' ghi' corona. Wuh! Langghâr bâdâ Burdah, masjid bâdâ Burdah, è rong-lorong bâdâ Burdah, sambi neggu' oncor. Makè olar buru. È compo', è compo' neng è Mekkasân mangkèn coronana èlang, èlang terro kadhâ Burdah. È kala' parlo nemmo dulu sè maca Burdah. Dhâddhi padâ kè ko. Ma' padâ makè dinna'. Dhâddhi, Pak, maca sholawat. Kaulâ bân sampèyan maca sholawat. Ini kenal semuanya. Kan lambâ' Sayyidatina Khadijah. Sayyidatina Khadijah. Lambâ' tè'-dântè'an 15 taon. Bâ'na abiyâ ongghu tang lakè ta' iyâ. 15 taon. Engko' padahal yakin jhâ' Nabbhi, kèng tandhâna ma' ta' jelas, dimma yâ iku. Kan sè palèng negghu'in bahwa Nabbhi Muhammad ka'dinto è bâktona toron wahyu pertama, bhunten ka'dinto wahyu. Kan sè cè' yakin kan Sayyidatina Khadijah. Nah, sèttong bâkto Sayyidatina Khadijah ka'dinto para rabu bâdâ è Ma'la. Nabbhi Muhammad bâdâ è Misfala. Ma'la nè tempat tinggi, Misfala tempat rendah. Lah nèka Nabbhi Muhammad ka'dinto mèyos, alomampa. Ternyata para rabu, "Wal ghamama qad adhallat." Ondhem nèka wah noro' Nabbhi Muhammad. Lah, Sayyidatina Khadijah nèka adhâbu, "Nabbhi tang lakè rè. Nabbhi rè." Padahal ghi' bânnè, ghi' ta' dhâddhi nabbhi. "Nabbhi tang lakè rè." Anapa, can? Alam bersahabat. Yâ, mon ngarè yâ kè rendheng rèya. Arè bânnè saktè kè, ojhâna. Oke. Wis paham ghi? Wis. Kèng biyasana ta' rendheng ghi, pas rendheng ghi. Èngghi, berarti empèyan saktè. Cellep ghi, cellep ghi. Èngghi. Yâ. Saktè empèyan. Wis, lanjut ghi. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ka'dinto lèbât Nabbhi Muhammad pon bâdâ napa bhâi. Torè, polè. Dâri neng kètab, ghuru, neng kètab-kètab fikih, termasuk neng Bughyatul Mustarsyidin, mon entar ka kobhurân, "Allahumma bihaqqi Muhammadin wa ali Muhammadin la tu'adzib hadzal mayyit." Kan nèko, kalabân hak Nabbhi Muhammad, Kalowarghâna Nabbhi Muhammad. "Ya Allah, jhâ' sèksa'aghi mayyit panèka." Langsung salamet. Ta' rèng ghun SIM Nabbhi Muhammad. Dhâddhi, ghu'-lagghu' sampèyan maso' sowarghâ, pas alasan Nabbhi Muhammad, "Dâmma rèya?" Maso' sowarghâ malaèkat. "Sapa nyoro?" "Nabbhi Muhammad." Nabbhi Muhammad adhâbu, "Can sapa?" La jârèya la palengngen. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan, mompong samangkèn, mon terro semma' ka Nabbhi Muhammad, ma' nyemma'. Lèbât napa? Dhâbuna Kè Ruslan ghellâ'. Dhâri ma' dhâbuna Kè Ruslan? Lèbât shalawat bân lèbât tèngka. Tèngka nèka apa? Lèbât akhlak. Pèlè sampèyan sèttong bhâi. Bâdâ hadis nèka. Ayo. Inna lillahi tsalatsa mi'ati khuluqin. Allah nèka andi' 300 akhlak sè bâdâ nèng Nabbhi Muhammad. 300 akhlak. Oh, bânnya', yâ. Faman laqiyallaha, sapa-sapa orèng sè tapangghi bân Allah, artèna matè, matè, bi khuluqin minha, nyambi sèttong akhlak sè dhâri 300, ma'at tauhidi, kor sambi kalabân tauhid, dakhalal jannah, orèng ghânèka pagghun pastè maso' sowarghâ. Sarè akhlakka Nabbhi, pèlè sèttong, mè. Ngala'è lambâ', bagus. Sè cora' malarat lambâ' rèya. Èman. Pèssè. Berrit, berrit. Jhâ' bhâkon la ollè 30 juta, wah, adâ' apa-apa. Cerit, cerit, cerit. Ah, ceplingnya dalam. Jhâ' sakèng empèyan ollè 33 juta, ollè 50 juta empèyan. Pas kamolot 5 juta bhâi, jhâ' nya'-bânnya', 10 juta bhâi kamolot. Ghâgghâ' jhâ' anonè. Mèlè ta' onjhângan malolo, tao ngonjhâng makè ghun sakalèyan. Jhin, ta' osa nya'-bânnya' onjhângan jhâ' nèng 10 juta. Onjhâng rèng 10, pas soro maca marhaban ghân sajuta'an. Wuh! Wuh! Mon ta' ngoca' tamoyya, bilâ polè, Kè? Wah! Sajuta, Kè. Bârâmpa mennit? Bâdâ, dâri ma? Setuju, setuju. Sajuta per orèng? Sajuta per orèng, setuju? Buh, ghâgghâ' ngarayu. Tèghâl makè ta' èberri' ngakan, nèko. Wah. Dhâddhi langsung, wah, ta' langkong, tadâ' ètèna, tadâ' kopina, tadâ' aèngnga, tadâ' berkaddhâ. Kèng sampèyan èberri'na sajuta'an, Bâng. Ghellem, sampèyan? Oh, sè ngoca' ghellem. Ngarodhu'. Berarti cèta'. Dhâddhi tuan rumana adhâbu, "Berkat mellè dhibi', ghi." Ponapa mellè dhibi' nèka sajuta'an? Pon, kanthang pon. Fahtazzal arsyu. Mon ta' komo. Taraban wastibsyara. Sajuta. Wazdadal kursiyyu haibatan wa waqara. Si atowar sè disa. Allah! Sajuta. Allah. Ajhâ ngonjhâng rèng kampo, pas adhâbu tuan romana, "Abdhina kèng nadhâr, Kèyaè." Adâ' remma. Ana' mon bârâs maca sholawat nariyah, 4444. Onjhâng nèng kampo. Èngghi, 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 èngghi. Torè. Bhâi bâca bân kèyaè nè, bâca nèng 100. Ma' maca nèng 100, kèya. Bu'-obu' maca kabbhi nèko. Jhâ' rèng onjhâng. 4444 onjhâng nèng kampo. Orèng lè èpasemaput nèng tanèyan. Jhâ' ra' mon orèng jhâng-onjhâng, sè pentèng paparèng, apa berrâ'? Dâ' iyâ, ro. Sajuta, nyaman, 10, na', anu. Woh, cerrè' ta' bisa, jhâ'. Empèyan napa kè sè èberri' mangkèn bulân Molod? Ghulâ mangkèn amolod ghulâ, para' ngabis sa-M. Sa-M, samèlèya. Jhâ' rèng sè pamangkat umroh ghulâ rèng 30. Gratis. 30 orèng sè pamangkat umroh. Dhâddhi 30. Kalè 33 juta. 30 orèng. Para' sa M. Èngghi, èkamolot bân kaulâ. Ollè kamma pèssè? Jhâ' ro'-noro', jhâ' rè. Nyombang ta' nyombang. Dhâddhi 30 kalè 33. 990. Sa M korang 10. Mangkat, marèna nèka. Emba mangkat molo. Ta' katomanè. Mon ta' parcajâ, ka compo'. Bâ' kaulâ. Èpatawa sapa'an sè mamangkat. Èngghi. Bâdâ sè ajâgâ toko è roma, binè'-binè' kabâlâ noro'a lomba, orèngnga bâghendheng. Bân noro' lomba, bân ko' mènta fotokopina KTP, wah, nangès. Nangès bânnè bhunga, nangès ngètèk polana panoro' lomba. Padahal pamangkaddhâ ka Mekka bi' kaulâ. Wah, ampon, entar ka compo'. Jhâ' pon noro' lomba, tan pamangkaddhâ ka Mekka, ongghuwân kèya. Iyâ, masa kèyaè lècèk ko' bi' kaulâ. Marè foto, Pak. Sanèka. Ayo. Èkamolot bân kaulâ. Niat molot, tangghung-tangghung. Bân 10 juta cè' èmanna. Ollè kamma? Ongghu padâ ta' andi' pèssè, Kèyaè. Kèng ghun pèrak. Angèn pèrak. Iyâ, kèng jhâ' rak-pèrak ngangka' kabbhi rèya, rèya. Oke, dhâddhi èkamolot, ta. Mangkana sampèyan bi' kaulâ èdu'aaghi dhâr lancar rejekkèna. Dhâr barokaa. Mandhâr manfaata. Pas kamolot ghu'-lagghu'. Terakhir, Apa iyâ jhâ' la para' sajjhâm, iyâ bân ghuna ghellâ' malolo. Ollè ghuna mon pas sajjhâm. Iyâ. Oh, wèlè neng-neng. Ghulâ ghellâ' para' ta' entar, ghulâ mator ka Ki Kudsi, ghulâ sakè'. Para' robbhuwâ ghellâ'. Kèng dhemmi empèyan nèka. Pas mo tatemmo ka empèyan, pas seggher ghulâ. Dhu, coma pajuwân, wan, wan. Siap, adè, wan. Coma pajuwân, wan, wan, wan. Arèya, kita dâ' pèssè, ghun bâdâ iyâ la. Iku. Yes. Lebur rèng kantun iki. Mon bisa mono berarti tobu di mesin bakul gitu. Mon rogi, moro. Sapa ngoca' stroke, ro? Ambu, yo. Polana ta' andi' pèssè pas stroke, Bang. Ella jodoh, yo. Uang bukan segalanya, tapi segalanya butuh uang. 300 akhlak. Sayyidina Abu Bakar pas adhâbu, "Ya Rasulullah, hal fiyya khuluqun minha?" Abdhina sè dhâri 300 kèya ènto bâ' andi'â, èko. Si Sayyidina Abu Bakar dhâri akhlak dhâri bhâghus, ro. Bâ' andi' abdhina èngghi, èko. Pas adhâbu Kanjeng Nabi, "Kulluha fik." Sè 300 ghânèka bâdâ è sampèyan kabbhi, èko. Apa-apa? "Wa ahabbuha ilallah as-sakha." Kèng sè palèng èkalèburi sareng Allah akhlak sampèyan lambâ'ân ghânèka. Loh, lambâ'ân Sayyidina Abu Bakar sampèyan onèng. Mara, mara onèng. Nabi Muhammad bhuto sombhângan. Pola mè' bâdâ sè nyombhânga, èko. Sayyidina Umar nyombhâng kadhu. Saparo dhunnyana abdhina èbâghi kabbhi. Bânnè ghun 10 juta. Saparo dhunnyana èbâghi kabbhi. Pas Sayyidina Abu Bakar pas adhâbu, "Abdhina nyombhânga jhughân." "Saponapa?" "Sadhâjâ." "Sadhâjâ ponapa?" "Sadhâjâna dhunnyana abdhina èbâghi kabbhi." Oh. Mon bâ arèng dhukong, ngoca' rèya. Mon ta' pas ngoca' sè binè', molè. Kèng rajâ ghântèna, Kèyaè. Kènto Kè Kudsi ghellâ' acarèta masalah tana. Ghulâ è compo' embu' ghulâ sobung omor. Ollè lo'-tello' pa kèyaè atahlil ka compo'. Asmana Kè Maltub, dulurra Kè Ramdan, Kè Maltub Siroj. Atahlil ka compo'. Ghulâ pas mator, "Kèyaè, ajunan jhâ' andi' ghubâr marèna." "Apa?" "Èparèngana tana bân roma marèna. Sadhâjâ èatorraghi ka ajunan." Bânnè saparo, sadhâjâ. Dhâddhi, bâkto ghânèka ta' dâpa' samalem kèyaè ollè 3 hektar. Ollè 3 hektar, roma tello'an, ghudhâng sèttong, mosolla duwâ'. Roma ghi' èangghuy, kè bânnè roma ta' èangghuy. Jhâ' sè andi' ghi' buru lèlo' tello'. Sè andi' ollè lo'-tello', tello', tello', tello'. Kèyaè atahlil ka roma. Ghulâ pas mator. È dimma sè èbâghi? Sadhâjâ. Sadhâjâ kabbhi. Bânnè saparo, sadhâjâ. Dhâbuna kèyaè, "Bu, bu, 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 bu. Dhâggi' bânnè dukanè, tèghâl, jhâ' rèng abdhina. Jhâ' rèng abdhina sè èberri'. Abdhina soro neng-enneng ka'dinto. Abdhina ta' bisa neng-enneng ka'dinto. Èpatorraghi ka ajunan bân abdhina, kan ponapa jhâ' pon abdhina. Bângal tanggung jawab. Wah, ponapa jhâ' pon abdhina, ajunan neng-enneng. Terros aro'-noro'. Neng-enneng terros aro'-noro'. Iyâ, ghulâ santrèna." Bâkto tahlilanna marè, tèngghi. Ka'dinto majhâdhi' sadhâjâ, Kèyaè. Ka'dinto tan-tarètan sadhâjâ. Ghulâ pas mator. "Anu, Mas, tana sè dinna' rè bi' engko' èatorraghi ka Kèyaè." "Ah, iyâ, Lè'. Iyâ, Lè'. Iyâ kabbhi. Iyâ, kor ajunan ka'dinto kasokan, Kèyaè, ètambâ'âna tana. Kor ajunan kasokan, tambâ'âna. Dhâddhi, pas ollè 3 hektar, kan." Kèng lem pèkkèr ghulâ, "Jhâ' andi' duwâ' apa tang kèyaè?" Ollè 3 hektar. Ju'-toju' ollè 3 hektar. Bân tanana bânnè tana, bânnè bâ'-jhubâ' mon è Jhâbâ kan jhâ' tana odi' kan. Mangkèn ampon dhâddhi pondhuk, nyaman pondhuk ka Pondok Pesantren Jalaluddin Ar-Rumi, santrèna ampon 300. Èngghi. Sè nempatè ka'dissa' Kè Faiz. Kè Faiz. Pottrana Kè Sa'di. Dhu ghulu. Mantona Kè Maldub. Èngghi. Marè kok la. Bânnè ghun caca malolo. Bârâmpa sè èbâghi? Sadhâjâ. Marè kok la. Man, bân bhidhâ. Marè la. Sadhâjâ sènè. Ngoddhiyaghi sadhâjâ. Marè to'-petto' ghulâ sè molèya la ta' andi' roma. Usaha sang-nyangsang ghulâ, terro mangkèn sang-nyangsang mon molè ka roma. Ta' bisa jhâ' lèng la bâghi kabbhi, èatorraghi kabbhi. Tapè barokah napa pas? Sè malè onèng biyân. Ghulâ lambâ' katanya'aghi ka Kè Kusi, parèksanè. Ghulâ ta' andi' santrè tan makè sèttong ghellâ'. Gara-gara asadhâka ka ghânèka santrè ghulâ mangkèn 2.500. Heeh. Abudu' rajâ, was, sè Jatisari, abudu'. Abudu', sè dikasè 300, è roma pas 2.500. Kèng nè'mat rajâ ghâllu, ngètèk ghulâ, paèdhâ'â rè bi' ghulâ. Ètangghung gratis è kassa. Sènè, 2.500 gratis. Boh, marè kè mon jhâ' pertama, don. Èkanèyat molod bi' ghulâ bân arè. Amolod ghulâ bân arè compo'. Marhabanan ghulâ ghu, rè-sorè marhabanan pas adhâ'âr. Onjhângnga bârâmpa? 2.500, kan santrèna 2.500. Dhâddhi, 2.500, bang, sampèyan amolod bân taon ghulâ bân arè. Dhâddhi bânnè ghun bân taon malolo. "Walau anna amilna kulla hinin li Ahmada maulidan qad kana wajib." Sadhâjâ. Jhâ' sakèng ghulâ sadhâjâ aghâbây molodan bân sabbhân bâkto, maka hakèkatta wajib. Ghuru bânnè ka bân ta' bân arè jhâ' è roma. Ghellâ' marè amolod pon duwâ' kalè. Lagghu' amolod, ta' polè. Dhâggi' molod, tan polè. Onjhângnga, pagghun 2.500. Bâdâ santrè anyar, santrè anyar, nambâi polè onjhângan, dâ' iyâ. Tao jhâ' sampè' bârâmpa èbu. Jhâ' mon nyambelli sapè 2 arè, tadâ'. Ijâ 2.500. Karèng ghâbây panèka. 2.500, mala, mala. Yâ, mèyan ghun andi' ana' tello', la, wo, kabbhi bâdâ la ngandhungnga polè la ta' endâ'. Èpangandhungnga polè la ta' endâ'. Pakanapa ko' mon ngandhung polè, dâ? Dâ' emma' bân, Bu'. Iyâ, ko' 2.500 ngandhung malolo. 2.500, ana'na ghulâ 2.500. Apa sampèyan pas ngoca', "Ollè kamma pèssè, lè ta', lè, sampè' mangkèn ka'ènto ghulâ ta' onèng." Jhâ' ollè kamma. Nèka mon saarè kan usaha ngabi' 50 juta. Saarè ngabi' 50 juta, 2 arè 100. Kèng bâdâ sè nyombhâng ka kaulâ 100 juta orèng Sumenep. Pottrana Ji Mukmin, Ji Arina nyamana. Sè andi'an ro, apa ro nyamana? Kalambhi apa ro? Iyâ rowa. Ghuru nyombhâng ka kaulâ 100 juta bân bulân. Iyâ 2 arè. Mon 100 juta kan 2 arè. 2 arè. Mon saarè 50 juta. Pas can orèng, "Ki Musleh rè adhukung bupati." Sapa sè aberri'na ka kaulâ? Mon ghun 50.000. Jhâ' 50 juta bân arè. Dhâddhi mangkana ghânèka. Empèyan paparcajâ, dahsyatta molod nèka luar biasa. Kor niyat è molod. Ayo niyat è molod. Ponapa niyat è molod? Insyaallah saè. Ayo. Alhamdulillah. Si, mèsem. Acora'è pakalowar pèssèna marèn. Wah, pakalowar. Sè 30 juta, wah, ngala' 50. Ya, molod. Dâri 30, wah, ngala' 50 bân, yu. Iyâ, tèmbhâng ta' berri' sakalè, kè. Bhender, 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 bhender. Maso' akal ka ghulâ. Kèng bâdâ orèng sè nèngèkatan bân ghulâ ternyata. Orèng Samarinda. Orèng Samarinda ka'dinto nyabâ' santrèna ka compo'. Pas orèng panèka adhâbu sanèka, "Kami itu divonis oleh dokter ndak punya anak, Ustaz. Tapi kami sekarang ada 100 bayi di rumah, kok." 100 bayi, kami biayai semuanya. Can ghulâ mon ghun santrè 2.500, ghânèka ta' seberat sè 100 bayi ghânèka, jhâ' bayi sè 200 empèyan. Apa ma' nèkatan bân engko' rè can ghulâ. Ka compo' ghulâ tanya, "Sampèyan ada perlu apa ke sini? Mau kerja sama, mau ndak?" Maksudnya apa? "Sampèyan bisa ndak menampung anak-anak kami kalau sudah berusia SD?" "Monggo, monggo, silakan." "Gratis, Ustaz?" "Iya, ndak apa-apa," can ghulâ. "Gratis, jhât kanto gratis," can ghulâ. Pas ngoca', "Berapa orang, Ustaz?" "Terserah, 100 ndak apa-apa." Pas nangis. "Berarti saya punya teman untuk berjuang, ya, kok." Bi' ghulâ tanya'aghi, "Bayi itu dari mana kok banyak?" "Lah, ngala' è rong-lorong sè buwâng-buwâng, ya, kok." Iyâ, mon bâjina orèng duwâ' bâgi, yâ, yu. Empèyan abâi ghâbây, empèyan dulu berro', empèyan. Sako ta' malarat aghâbây jârèya mala pola empèyan. Jhâ' alandu'ân ta' dâlla ghâgghâr kalambhina. Capo' jârèya ghâgghâr kabbhi. Heeh, tadâ' cecce. Bahaya, yâ. Dhâddhi sè jhi'-bâjhi' èwâng-buwâng ka sajân. Neng yano, neng trotoar, neng kamma, podhut. Mon bâdâ orèng nemmo, soro settor ka kassa. Yâ, bâsaghi bi' ghulâ susu, anu. Ma' anu, can ghulâ ghi'. Ma' napa, Guru? Ma' sabbhâr, ro. Ma' sabbhâr, ro. Jhâ' ghulâ SD kala sèttong pamondhuk ka roma la pelengngen. Osa beddhâ'i. È kantona kantona nè, osa bherri' nya' tawon apa? Arè bânnè pangaso rè ko' rè panganju can ghulâ. Èngghi, ustad sè anu, sè aladinan. Kita andi' binè, ngoca' ngono, "Alhamdulillah, ampon andi' ana' anyar." Ya Allah. Mangkana, sampèyan, bismillah. Ayo. Ghânèka ghun ingin menggugah ka panjhennengngan bahwa molod itu memang luar biasa manfaat bân barokahna. Saka'dinto pamator, korang bân langkong nyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.